Dodélo, dodélo, oi, nénénga opé injaro. Dodélo, dodélo, oi, nénénga opé injaro. Nénénga opé sangsélak lési méthang injaro. Nué jarlo arwé arni chininé. Anéng kido kalé chilang woro. Anéng kido kalé chilang woro. Nénénga opé arwé ngingtango. Sangsélak lési méthang injaro. Pen sapulibo bík so. Ekdom boriya lun, aro mane ekdom sobse famous, mane podibo, Nénénga Opé puténé mane ekdom reels, mini mina ké. Richomen Sahel, ké mane jumpa social media use kuriman aro, ekdom reel along famous. Lasi labadiné méan méan alun iyo Siboram tumung aro mophéla iyo ili papango ponang, ili paparju ponang, ipa oné ponang, lasi arnam boret da pasang dunang, ana méan aro kídíng chot adin ili stem along ikapada duna phan arnam da boret papina. Lasi mini lamdun kachithan kachipon kachirju pona sel selong bisi pading pon pela. Na eta kadom nang pajir pono. Aro kachirju lagi alam ké dojak mo, mata jehetu apor po lan ingjong. Lasi apor ating si lamdun po mata chithan chipu pono. Lasi mini sel selong ké lam si paju pono, ahui da kardom pajir si, né Dharmesh Teron, ahui da kardom. Nali lun maro neno ba hle, onémé lomné, onéni umné, manta, atengka onémé, hle ké mane, halmi ang mel melo, atengka onémé ké. Nang onémé lo mai ma, han thate. Niké mane 1 ghonta ar jak mo, camera kuri dun. Manta mane niké ar rim non sin hari chong no mane abi sop ho. Manta katuli jua mun mane agom chong mane lun pon mi a no mandi ar lam ar gas than ta mane than pon mi a sin ta oné dun mi a chong abo si. Lasi mane abia ban mane nihari chung hi onta, manta non bi sangkang ni man ta bi so ni bang abi do mane nonta do cek cek dola. Lasi nali lang melo mang joma nal ta comment along pidun. Aro hali katiki pona salpo kímé kangho nali hali comment no hal than lage. Hali kachiron poke ladi ili lam lun kaspar har pon ayo sal chiron pon man. Ki kan arleng ta doman, ki lun arleng ta doman, ki thep ki but, ola badi arleng nalyo nal kapaklang pon seli mane chiron pon man. Lasi hali katiki pona salpo me doma yong ma, nali halyo comment kore hal mane hal than, hal than. Aro popo sakur lagi doma la. Aro popo sakur lagi aro dolang ma, labu mar nali comment along pidun hal than buti sare hal pidun une nali. Ma podite. Oh, poda sal sar tiki pon tene aro mechot dang ma. Halyo mane nali ladi. Ki lagi dolang ne, hali ta sere. Buhut agne hali ta kene kakuri pon chiron ké chiron pondo, la logot manta aro nali para ta aro ang thandun tha. Buti serang pidun tha. Tene mini ké tene hal ta lanse por ma. Bye bye. Kardom.